Don 57 ahemtun atum prekjam asong pen che-osi APHLC asong along kachingbe. Baghjan along Saint Thomas Catholic Church ahem kimi kangpu. Dillai Rasinja Asong Ro Amei pen kacharhe aseke kachipi. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Rong arlo arat atum kachethan pon alam election nanglelo, Hemprek alam arjulonglepo pusi rat atum kachethan arjudun longlong. Tangte Hemprek apharman Parliament ahem along nangli komat abangphu aphansi non ephong a-MP election ahut vote kejokpo. Prekjam asong atum sitame non malom social media along pen MP election apharman armu kachesan arnivang ta ilitum thekdunlong. Halapu APHLC asong atum pen sitame non MP election apharman arnivang tame armu kesan ame kepado pardun ron asonsi Rongkhang constituency arlo along pen pini lethot sitame Hongkram ahavar along rat ameipi padoponsi don 57 ahemtun atum BJP Congress pen che-oringtisi APHLC asong along kachepa-okdun abirta ripdunlong. Bangso angbong pen BJP klembangphu mate lun athe ketokver abang Membor Terang tame BJP asong pen che-obupsi APHLC asongsi duntanglo pusi birta longpon. Tangte kopi aning kangsam kedosi APHLC asong along Membor Terang kedun ma meipi kedo along kachethan pon alamthe tame ilitum arjupon sinang. Kita longle, chingki longle, chethan longle. Rat aphan keduk kelang aphan kechingki ke, keplang atum, alak alak kevan atum. Vorek ake, akereng kereng, vohar akereng kereng. Okhi akereng kereng, van pusi chingki chot. Nang pen kopilo, itum vote kepidun cholo, nangnelo. Itum aphan ke nangkachedek, isi alam jitso neli angthala. Hala pijo akethe nai nai do. Laso pijo ke, jahat ta do de, latum arnam athan si do do. Laso pijo atum pilo cheplang. Kebok tana pijo phari ne pon et pon. Areng ti khut khut po hoda ke la longle kaperoi, longle kaperoi. Mo thilo te ho koiro. Non nelitum dak Karbi Anglong rat ke son si itum aphan pinchong. Keduk kelak rat aphan ke. Ilitum ke thang amoilo ve pinsna tin seta. Mo kejut apor ke ilitum masi vote nangpitha po. Lasi BJP aphan pen Congress aphan vote nangtum pidari. Mon ba vote kepi ke lake Karbi Anglong ke dilo. Hongkram ahavar along APHLC klembang atum pen pini bangso amei kachepatirpi pon along APHLC asongjapo J I Kathar pen kedanglok penang songjapo atum chetongdunsi Save Karbi Anglong and Dima Hasao pu alamthepi pen MP election mesen pen kachepahai pemeji aphan mei along penang an alam rat aphan thanpon. Tangte Membor Terang jasemet BJP asong aphan kopi aning kangsamse kedosi alangli APHLC asong along kachingbedun ma pherangke athengno along nangkepachinidun alamthe non ilitum arjupon sinang. Oh, ahok lo. Nangtum media atum aphan neli kardom chipilo, nangtum karjupo. Neli Horsing Bey aphan neli chethe po alam kali. BJP atum abang klemtap klemphru mane khei aphan kanghon ave thang ave, ilongri longpat kekon ta chelangthe, keduk keboi aphan chelangthe po. Laso ajoine pensi matha-etlo neli, Congress lake ne ta put avelo he. Pen BJP atum ke Himanta Biswa Sarma army pen mati. Himanta Biswa Sarma pima kaningje. Halaso ajoine, halaso alamsi klempo. Anke itum aphan ke non chetheklonglo kene non keduk keboi atumsi koiruilo. Mo pen JI sir ta ningjelo. Ho nangde chongda dampo kethi atum kejang atum dopiklo. Laso angthasi lo kethekthe osomar rally latum ta. Ta nonde isi alam non pudam nang pote chinso meme. Horan Sing Bey lam ni ungtung ta seta Himanta Biswa Sarma pen, ala, non Tuliram ma hedi lam pani longle. Non Amarsing Tisso ke phokpikji lake. La lam ni thekthe thekthap pen hedi. APHLC pen MLA candidate J I Kathar pen tame bangso amei kepaman pon aputhak angton pen pherangke aphan nangkepachinidun alamthe le ilitum arjupon thusinang. Pini nelitum dak mass joining program dolo, BJP pen loksi don 57 BJP pen loksi nangdunlo, lapen a leader, top leader ilitum Member Terang, alangli ta MP ahem adung chedap alangli right hand man lo aphrangke. Seta BJP atum alanglitum aphan lang thekthedetlo. Ya ajakong chepavedetlo latum. Lang thekthedet, lang kelangji ta chininedetlo lapulo yo. Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan ke. Lasi ex LAMPS chairman. Alangli ex chairman thulang aphrang ke. LAMPS along. Lasi alanglitum pen ba don 57 pini BJP pen loksi nangdunlo. Lapen monit kachetong thu ke bang 500 bak doji bodi. Bang 500, bang suri. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Jangmi achiklo niphai 1 arni Bokajan Sub Division keparlo Balipathar National Highway 39 atovarpi akung along Saint Thomas Catholic Church Bakjan along hem kimi kangpu. Sonsi Japrajan Parish keparlo Saint Thomas Catholic Church ahem kimi kangpu ajaimek adap porphai 9 ra chitim apor Father Tom lapen Father Joy pen hem kimi kangpu pangchengpon. Lasonsi 1975 aningkan pen Saint Thomas Catholic Church thirklong ahem kimi chikimsi ingpuponlo. Lapen Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi amen pen tangka chirungsi bangso church kimrang patangponsi pini arni keme Arnam ahirjume pen ingpuponlonglo. Lapen thu Father Tom lapen Father Joy atum chetongdun pen Japrajan Parish keparlo mondoli 25 apastor Sister Mother Teresa atum lapen deacon atum pen kechenglok Hemphu Jisu aphan kekroi arat atum chetongdunsi hirjume hangpidun. বহুত পুৰণি, 1975ৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ আমাৰ পূৰ্বপুৰুষবিলাকে। গতিকে আমি এনে সংখ্যা হিচাপত বহুত কম আৰু একমাত্ৰ সেয়া সম্ভৱপৰ হৈ উঠিলে আজি, যিহেতুকে আমি ইনগ্ৰেশ্যন আৰু ফেলিচিটেশ্যন প্ৰগ্ৰাম ৰাখিছিলোঁ। তো একমাত্ৰ আমি যাক বিশ্বাস কৰোঁ তথা নেদেখাজনক আৰু সেই ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদত আজি সকলো সহায় সহযোগিতা আগবঢ়োৱাৰ কাৰণে আজি আমি এই গীৰ্জাঘৰটো অপেনিং কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হ'লোঁ। গীৰ্জাঘৰৰ চাৰ্চৰ নামটো কি? গীৰ্জাঘৰৰ নামটো Saint Thomas Catholic search Baghjan. ইয়াৰ আণ্ডাৰত চাৰ্চ বুলিতো নাই, কিন্তু ইয়াৰ ওপৰত যিটো নেকি আমাৰ পেৰিছ, পেৰিছ হ'ল আমাৰ যেনিবা জপৰাজান পেৰিছ আৰু আণ্ডাৰ ডিফু ডায়চিছৰ আণ্ডাৰত জপৰাজান পেৰিছ আছে আৰু এই পেৰিছৰ আণ্ডাৰত আমি বৰ্তমান কাৰ্বি মণ্ডলী প্লাছ আমাৰ আদিবাসী মণ্ডলী সহ আমি বৰ্তমান 15টা মণ্ডলী আছোঁ। আৰু ইয়াত যিবিলাক মুৰব্বী অৰ্থাৎ মণ্ডলীৰ পালক বা পাষ্টৰে কওক বা ৰেভাৰেণ্ড বা ডিকন, আজি সুদূৰ পৰা আমাৰ যিজন নেকি এই ডিফুৰ মুখ্য অতিথি অহা কথা আছিলে, গতিকে তেখেতক গা অসুখ বুলি আমি গম পালোঁ আৰু আমাৰ বিশ্বপ জনে জনালে আৰু তেখেতৰ জেগাত যেনিবা ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ চিফ গেষ্ট হৈ আজি ইনগ্ৰেশ্যন প্ৰগ্ৰামত ভাগ ল'লে। তেখেতৰ নাম হ'ল ফাদাৰ টম আৰু লগতে আমাৰ পেৰিছ আণ্ডাৰৰ যিজন মুৰব্বী অৰ্থাৎ ফাদাৰ জয়, তেখেতৰ সহযোগিতা তথা আমাৰ scent Thomas, scent Dominic চাৰ্চৰ ফাদাৰসকল উপস্থিত আছিল, লগত আমাৰ মাদাৰ টেৰেছা ছিষ্টাৰসকল আৰু ছিষ্টাৰসকল তথা আৰু বিভিন্ন মণ্ডলীৰ যিমান আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency Dillai Borsing Terang Bey hem amendu along Jangmi niphai 1 arni Dillai Rasinja Asong aro pen chepatirpi isi kecharhe aseke kipipon. Kacharhe kethanpon atum lake Kurupi Kasang Hensekpi, Dillai Rasinja aro Maiphi Thui-et Timungpi, Chunbangpi Basapi Rongpipi, Hidipi pen Lunsepi Kareng Tokbipi, Kasang Rongpharpi, Basapi Tokbipi atum pen chetongdunsi kechengsi arni aseke kepado along ardi padodunlo. Kadokave seke ke-endunji akimi aban pangrumpet pen bang 36 an doji. Dillai Rasinja Asong aro Chunbangpi pen kaningjepon ke Karbi Karbak aso monit thilot aphi chome phangme keparapji aphan kacharheponji aphan uchepi kanghai ting asonsi thekponlong. Lasi labangso Karbi anim la-an sose kepangchoponji aphansi seke chipiponlo puta ningjepon. Nelitum laso Rasinja Asong pini Dillai Rasinja Asong aro amei nelitum pini seke kechenglo. Lake pi apotsi itum laso aporom puthi keseng nangkok ma, kechethan seke chipi nangkok ma lake. Itum Karbi itum ke jasemet ke pirthe nangkahache ta ili Karbi. porom puthi pensi pirthe nanghache. Lapen thu pirthe nanghachedet pen saru sarhang pen kithi kija, chakit kutai atum Karbi porom puthi pensi chome phangme parapsi, laso non cham chome phangme keparapsi laso akrong ta itum kanghai ting asonsi ilitum chetheklong, lasi itum dak Dillai Rasinja Asong amei akiripi atum abang pini seke kechenglo, lasi kadokave atum aphanta ansose chingthurpon nang, ansose charli nang, ansose chepathek nang pusi nelitum dak Dillai ahavar penta labangso a-Dillai ahavar Rasinja Asong amei kechengsi nelitum pini seke kepilo. Meiphi pen tame kacharhe aseke lake lamlir saide. Hako pen vangbom aporom puthi lasi Dillai ahavar along laso aporom puthi kerimdun jumhek asonsi thekponlonglo apotsi kepachanponji aphansi kabor-ipon puta nangpachinidun. Seke kachipipon alamthe ke aphuthak kethanji ke lalo. Seke pu kachipi alam abangke lamlir. Voiphit seta laso lamlir alam apor along kachini atum do tahai, kachini do atum tahai. Seke pu kachipipo ke alam abangke hako pen porom puthi, kebirti birton pen, pirthe kangduk ahut pen, laso porom. Non ke laso porom abang Dillai ahavar arlo abangke, neli along along aprek ahavar abangke langdam ke, langber langmang punota do-o, sitame non nelitum Dillai ahavar arlo ke porom puthi along abangke kom-o asonsi kachethek damlong. Lasi laso porom puthi kepachan lapen ansose phrang kachijor sarpimar kadokave arong anat an monit atum anta ansose laso porom puthi keparing kapathir ako isi akejoi ilitum kachepadoi arongtin asarpimar atum aphanta kachiningriponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Theripo niphai 31 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor malom lakha 21 Borjan constituency angkang arlo menmen tomon arve kethe parpik ajok Rajen Rongpi pen Longhup Timung arong malom ke-ongdung ahem arit phangno pipon-etlo. Lasonsi bangso ahavar along menmen tomon thepi kevang pen rat kedobom ke-ongdung adon ahemtun abangke tomon kepanahokpi-et ajok kesung kepho arat atum abangke kedo kethak athaisi kavesi hangjo hanghai asonsi nangdokoklo. Non amat nelitum ahem kedo athai amatsi avelo. Asarnung tomon nangke-oipi-et ajok chotun chodang athai ta avelo. Kachingthangji ape ari anta cham-etlo lapen kesangkokji adim aklong amat ta avedetlo pusi kesung kepho atum pen chethanpon. Kopipi kenahokdun do-iklo? Neli hem ke pini tomon kevang kedo hempi ta avepin, paghor ta avepin, tipi nam te hem ta bang ave, osomar pensi dolin, tipi nam te ho bahar kam klem kachongdat, hajira chongdat, jo tomon thepi kevang mane hem anta pon lap jap laplo, paghor anta ave, kedo hempi anta ave, sila, ne tomon kenang ke, tuve ning tap ne, pinve nangsi chotun chodang pu ma lasi ke, keningrilo ne bangke. Netum ke kechedet ta rongsi pen akesar laso rong bura hemlo. Pini yo apor 1 baji ba dulu bula. Tomon bang bura ma. Hem anta ekdom hino jailo jo lapen. Piri, pini anta lukson ulu lasi. Netum ta sar atum ba chiningrilo lasi Biram Ronghang punoi. Surjo sar atum an puna lasi hangrap asonte. Kesung kepho arat atum abangke kesung thektik pensi dopronglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom CEM Tuliram Ronghang lapen EM Surjo Rongphar lapen anparta VDC Chairman Sonaram Singnar atum aphan nangkerapji aphansi akesung kepho arat atum tovar cholangpon. Timung arong lo, ma Long Timung arong lo, agaonbura mate neli lo, neli men ke Khoya Timung pu, neli hem alo si pini achanak pen, baji 12, porphai, baji 12 apor lo, laso apor tomon charting vang ma ke jo la hem ta neli hem te pu oilap lo. La government nangpi hem ta koson lo kekim neli la ta avepin lo, nangtum ta thek kanglong lo. Lasi netum neli abang ke jo, mane han an jitu madelo neli kesang athai ta avedetlo. Oh. Lasi neli kachiningri abang ason lo, lasi non prapjin pen sorkar maya la EM atum, EM, CEM atum seta non prapjin pen nangrap asonte kedo athai kedo pu alam si neli kethe ding council sar ta kanangchiningri. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.